Nima thawn Bawipa umtu selaw. Mate khanpui 13 a cik 10 in 17 sung ei siar hnak. RVA Falam Service. Cen a hnawlunte a hnenah kawi tlang ai, mipui hnenah thu na rel hmangin zeiman in sante hnak hmang dei si tiin zawt tlang i, Jesuh in anite hnenah vancung ukhnak thuthuk ling thil hnak he ning hnenah pe zo i hang. I khalselai misenpui hnenah tu pe lo i, zeiman tifangin a neitu hnenah a hleifuan in a nei tian in pe bet tu ai, a nei lo tu hnen in a neih sunniu khai langsah tu lai i, zeiman in amahte hnenah i pong fangin sante hnak hmang ing tifangin anite in sik na pui hmu lo, ngai na pui za lo i, cen ling khai ling thil lo i. Ciman in profet Isaiah i relcia hnak khia amahte vumah khim i, profet Isaiah in he mi minung te tu ngai tlang tu thliahthlo na pui ling thil tu lo i, sik tlang tu hnelhno na pui hmu thil tu lo i, zeiman tifangin amahte thinlung a pit zei i, amahte thu zahnak bil pit ai, amahte mit khai thak lo i, citi bangin i ta awng hlah selai. Amahte mit in hmu tu ai, amahte thinlung in khai ling thiam tlang tu i, citi in keimah lamah her tu ai, cakruai leh tu ing, tiin Pathian in ti i, tiin rel i. I khalselai ning tu zeitluk in bawng ning pha i, ning mit in khua hmu ai, ning bil in khai khua za tlang i si. Fiang ngai in ning rel ing, ning hmuhnak le ning zahnak he profet tampui le Pathian ai minung tampui in hmu le zanuam ngai na pui hmu thil lo ai, za thil tlang lo i. Bawipa pun kai. RVA ngaitu nu le pa u le naute, ning kutnem aw in hnuk ning sat tlang ing. Kinpa Pathian le Bawipa Jesuh Khrih in ning hiohnak le damhnak ning petu hram seh. A neitu te hnenah a hleifuan in a nei tian in pe bet tu ing. Bawipa ponka kin zahnak he ai caan kul i, a neitu te nei ruai bet tu, farah te rah ruai am am citi in he gospel he ruat ngah thei i sing. Bawipa in nei le siah kong kin rel lo i, sanghnak Pathian ai hmuifute kon ti in Pathian hnenah lehrul tihnak Bawipa in kin rel hnak sawn i, he Baibal thawn pepar in thungek he Pathian pehnak hmuifu khia sangai a hmang thiamtute he khangso am am in um i, Pathian pehnak hmuifu zeikhai siar lo hnak tu rauhla hrang lingkul hnak hmuahkhai nuam niu in pairuai tu i, Bawipa Jesuh khia sanghnak Pathian ponka ngai in thinlung ah nunghnak, thinniamhnak le thungaihnak te khia a neitute hnenah nei ruai am am hnak a dik ve i, Bawipa Jesuh a hnawhlunte famkhim lo man Bawipa in thu zirhnak khia linghiam tlang i, cia man in vancung thuthukte lingtu in a cuangce in a hnawhlunte hmu i, Pathian hnen in kin ngahnak hmuifute hmangthiam le sing a thar in hmuifu ngahtu ṭio i sing. Hmuifu in kin khangso ruai i, a phahnakte hmuah he hmuifu in kawihnak i, sanghnak he hmuifu i, lingthiamhnak khai hmuifu i, sawngenhnak thawn nunghnak thinlung khai hmuifu nei i, ithnak le ngaithiamhnak khai hmuifu nei i, Sawngen theitu a nunhnak he a thuk amam i, Baibal siar theitu te amahte he Pathian aw khia ling amam i, ihnakin na pertu te ei thinlung he Khrih thawn bang amam i, kin nun canghnak khai Pathian hmuifu i, hmuifu te hmang thiam amam le sing kin khangso tuh amam i, hmuifu a hmang thiam lotu te laukulhnak khia Bawipa in ralringhnak pe i, a hmang lohnak thilri te he nuam niuniu in pai thei lio i, sawngen a kung lotu te khai sawngen hiam loin um thei lio i, Pathian ponka zeikhai siar lotu te khai Pathian ponka cing lo manin zeizongza ah thanau in cang thei lio i, rauhla lamah zuamhnak nei fang ian Pathian thawn nong amam i sing, kin thinlung te khai thinnuam ben roi i, nisiar in zuamhnak thinlung neitu te tu nisiar in khangso tuh ei, zuam ṭio in na pertu te tu zuam ṭio in a na per man hmu tuh i, Pathian ca ei kin na perhnak te he kum zangza in man nei i, RVA ngaitu nu le pa, u le naute, ning veksen vumah Pathian in hmuifu zuam ṭio ning petu ṭio seh. Amen.